Kebanyakannya macam tak ada mood. Macam enggak ada mood. Daerah ada makanan khas tersendiri kalau di Indonesia. Kebanyakannya komen dari Malaysia suka kecam-kecam. Asumsi terus orang Malaysia kaki kecam. Ini adalah satu sikap yang tidak wajar lah bagi saya, guys. Hello guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Welcome back to my channel HM Studio. Piye kabar re? Haha, moga semuanya baik-baik aja guys. Apa-apa guys, sebelum kita mulakan reaction kita pada hari ini, seperti biasa guys, saya mendoakan kepada anda dimurahkan rezekinya, diberikan kesihatan yang baik dan dipermudahkan segala urusan anda semua guys. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada anda yang sudah hadir menonton di channel ini. Terima kasih banyak atas sokongan anda semua. Dan pada anda guys yang baru aja singgah ke channel ini, ayo dong bantu channel ini dengan subscribe HM Studio. Moga channel ini bisa berkembang lagi guys. Oke guys, di video kali ini kita akan lanjutkan lagi reaction kita, di mana kita akan react video tentang pendapat orang Malaysia. Pendapat seorang artis daripada Malaysia yang berkarya di Indonesia. Dan kalau nggak salah saya, beliau pernah mengikuti satu kompetisi di Indonesia. Nah guys, ini video yang kita akan react hari ini guys. Dan guys, video ini daripada channel Cucu Kurniawati 93. Jangan lupa untuk anda subscribe, tanda sokongan dan dokongan anda kepada Cucu Kurniawati 93 dengan judulnya di sini Berbeza Indonesia dan Malaysia versi Baby Shima. Nah, itu judulnya guys. Rasanya ini merupakan pandangan pribadi Baby Shima tentang beda Malaysia dan juga Indonesia. Seperti apakah pandangannya? Yuk guys, sama-sama kita lihat di dalam video kali ini. Yuk guys. Oke guys, dengan hitungan 3, 2 dan 1 guys. Okey. Kalau dari segi orang Baby Shima di Malaysia dan Indonesia, jujur Shima cakap lebih ramah orang yang di Indonesia. Okay? Oh, lebih ramah kalau orang di Indonesia katanya. Shima pergi belanja baju di shopping mall gitu. Lepas tu Shima jalan-jalan, kalau mau beli baju kan pasti dilayan sangat bagus. Kalau orang Indonesia dengan diorang senyum, diorang layan kita sangat bagus. Kalau di Malaysia ada juga yang bagus, tapi kebanyakannya macam tak ada mood. Macam enggak ada mood layan kita. Kemana moodnya? Pak mood. Tapi alhamdulillah lah setakat ni Shima jumpa semuanya okey lah. Tak semua ya orang Malaysia macam tu. Ada juga yang okey guys. Ada juga yang okey. Bila kita jumpa dia senyum. Ada juga yang okey-okey. Macam Baby Shima kata tadi, tak semua macam tu guys. Kan. Kalau dari segi makanan kan beza sangat. Kalau di Indonesia kebanyakan Shima tak pernah jumpa makanan di Malaysia. Jadi berbeza lah, macam beza sangat. So Shima tengok di Malaysia enggak ada, tapi di Indonesia ada banyak. Jadi macam-macam Shima boleh rasa dekat sana. Lepas tu setiap daerah ada makanan khas tersendiri kalau di Indonesia. Kalau di Malaysia, hampir semua daerah lebih kurang makanan khasnya. Dia macam enggak ada makanan khas sangat lah. Semua tempat boleh dapat. Kalau di Indonesia, di sini enggak boleh dapat, di sana boleh dapat. Itu kalau dari segi makanan lah. Thank you Awe Genji. Kalau dari segi show, Shima nak cerita juga. Show. Kalau show di Malaysia, di Indonesia jauh juga. Okay. Kalau di Indonesia Shima suka sebab apa tahu, bila Shima menyanyi, nanti yang di bawah semua ikut menyanyi bersama dan diorang ikut menari bersama dan diorang semua sangat sporting. Kalau di Indonesia diorang menyanyi sama Shima, menari dengan Shima, lepas tu diorang tepuk. Walaupun Shima bukan dari situ, tapi diorang menghargai Shima. Bila Shima datang, diorang sangat hargai. Okey, diorang tak kisah kita dari mana. Kalau dari Malaysia, yang Shima paling suka di Sabah Sarawak. Sabah Sarawak memang sana lebih harmoni ya. Kalau Shima buat show di Malaysia, diorang lebih kurang macam di Indonesia. Diorang joget, diorang menyanyi sama. Di Malaysia ada juga, okey. Tapi di Malaysia tak semua tempat. Kalau di Indonesia hampir semua tempat macam tu. Kalau di Malaysia tidak. Di Malaysia ada yang senyap. Kalau lagi-lagi di Kuala Lumpur lah, kebanyakannya mereka malu sebenarnya, segan.
Okay, sukan. Jadi dorang Ada yang malu, ada yang segan guys. Mereka tak ikut join menari, tak ikut menyanyi macam tu. Dorang cuma lihat saja macam macam anak patung. Gitulah. Itu lagi apa Dari segi ada lagi. Dari segi komen-komen. Komen-komen Dekat media sosial. Kalau kalian mau tahu kan, cuba kalian lihat sendirilah. Korang tengok sendiri dekat YouTube Shima ke, kat mana-mana yang ada Shima. Cuba korang baca. Kalian baca komen-komen. Yang dari Malaysia komennya macam mana, yang dari Indonesia komennya macam mana. Kebanyakannya komen dari Malaysia suka kecam-kecam. Okay, suka kecam Shima lah. Kebanyakannya, tak semua tapi kebanyakannya. Kalau di Indonesia, diorang tak suka cara Shima, diorang berdoa untuk Shima. Semoga kedepannya lebih baik. Diorang banyak yang macam tu lah. Okey, kejap guys. Dari segi komen-komen ataupun kecaman-kecaman ni, kita harus melihat realiti sebenar guys. Apa yang terjadi. Kalau bagi saya lah, bagi pandangan saya, tak semua orang Malaysia ni suka mengecam. Bukan semua guys, tak semua. Mereka mengecam mungkin ada sebab-sebab yang tertentu. Tidak ada orang yang kecam orang tanpa ada sebab guys. Itu gila namanya guys. Mungkin guys, mereka ni macam Baby Shima ni, dia seorang artis baru ya. Sebab saya pun kurang mengikuti perkembangan artis-artis baru. Jadi saya tak berapa tahu sangat tentang mereka. Tapi kita faham kenapa artis mereka memerlukan kontroversi untuk naikkan rating mereka, naikkan nama mereka. Tetapi jika mereka terlalu berkontroversi ataupun terlalu over berkontroversi sehingga menimbulkan kecaman-kecaman netizen, itu haruslah kita kena lihat juga tingkah laku mereka, kerana mereka ni public figure guys. Apa yang mereka buat, apa yang mereka lakukan akan diikuti oleh anak-anak muda. Kalau apa yang mereka lakukan itu baik, baiklah yang mereka terima. Tetapi jika apa yang mereka lakukan itu kurang memuaskan hati netizen, pastilah kecaman yang mereka dapat guys. Jadi perkara ini dia ada negatif dan ada positif. Tak semuanya orang Malaysia begitu. Kita tak boleh asumsi terus orang Malaysia kaki kecam. Tak guys. Ada yang okey, tapi jika ada kecaman-kecaman tu pasti bersebab. Pasti ada sebabnya guys. Jadi kita kena lihat di setiap sudutnya guys. Jangan kita terima satu-satu perkara itu bulat-bulat. Itulah lebih kurangnya guys. Okey, kita lanjut lagi. Diorang banyak mendoakan Shima. Jadi itulah netizen. Ya, bagus. Netizen Indonesia bagus. Yang Indonesia suka mendoakan orang. Apa yang Shima perasan. Kalau tak percaya, tengok sendirilah. Dekat mana-mana tempat yang ada Shima, cuba buka. Cuba baca komen-komen. Shima tak tipu. Itulah bezaannya. Tapi kalau di Malaysia, Shima suka sangat show di Sabah dan Sarawak. Sebab orang dia sporting. Orang Sabah, Sarawak sporting. Orang Sabah, orang Sarawak baik-baik guys. Menari ikut. Macam ada juga YouTuber daripada Sabah dan juga Sarawak yang saya kenal. Seperti Khairul Onggon, Adi Fasya Aaron. Mereka ni sangat baik, sangat bagus. Selalu berkongsi pandangan. Menarik guys. Mereka memang baik. Kalau kita lihat wajah mereka pun imut-imut, comel-comel, suka senyum, gitu. Memang baik orang-orang Sabah, orang-orang Sarawak baik-baik guys. Itu yang best. Habis. Okey guys, demikianlah tadi apa yang dapat kita saksikan ya daripada channel Cucu Kurniawati 93, di mana satu pendapat, satu pandangan peribadi daripada orang Malaysia, artis daripada Malaysia, Baby Shima, melalui petikan video, mungkin live daripada media sosialnya, dan di mana kita tahu saat ini Baby Shima sedang membina kerjanya di Indonesia. Dan kalau tak salah saya, beliau juga pernah masuk satu kompetisi di Indonesia, iaitu Akademi Asia kalau tak salah saya guys. Dia pernah ya masuk satu kompetisi di Indonesia. Dan ini guys, pendapat peribadinya, pandangan peribadinya tentang beberapa beda ya,
antara suasana orang-orang yang ada di Malaysia dan juga di Indonesia. Apa yang dikatakan oleh Baby Shima ni mungkin ada di sesetengah tempat orang bilang ada yang sporting, ada yang tidak, ada yang malu-malu. Tapi tak semuanya guys macam tu. Ada juga tempat-tempat yang okey, yang sporting. Tapi yang pastinya tidak seperti di Indonesia lah. Dan katanya beliau suka show di Sabah dan juga Sarawak. Kerana bagi saya di Sabah Sarawak ni memang tempatnya harmoni, orang-orangnya pun harmoni. Dan macam Baby Shima ni saya tak sure sangat guys kerana saya kurang mengikuti perkembangannya. Tapi kalau tak salah saya dia adalah seorang penyanyi dangdut kalau tak salah saya. Tapi kalau dangdut memang beliau bisa mengembangkan karirnya di Indonesia kerana di Indonesia ni dangdut sangat sinonim dengan orang-orang Indonesia. Kalau di Malaysia ni dangdut ni hot ataupun panas semasa di zaman 90-an, di awal 2000, masa tu dangdut memang hot guys. Tapi lama kelamaan dangdut ni makin lama dia makin tenggelam di Malaysia guys. Saya tak pasti kenapa. Mungkin faktor-faktor muzik-muzik yang lain masuk, seperti indie rock, K-pop masuk menempat di hati masyarakat Malaysia. Jadi dangdut ini agak tenggelam sedikit sekarang guys. Bukan tak ada guys, ada guys peminat-peminat dangdut, tetapi tidak sehangat dulu guys. Jadi mungkin kerana faktor ini bila Baby Shima ni show di Malaysia, terutama di KL, anak-anak muda jadi seperti biasa-biasa aja guys. Jika disebut pula tentang keramahan, itu memang kita sure orang-orang Indonesia memang ramah, mereka suka senyum. Orang Malaysia juga ramah-ramah juga guys. Tidak semuanya tidak ramah. Ada yang ramah-ramah, yang suka senyum. Orang Malaysia ni juga ada yang baik-baik hati, suka menghulurkan bantuan. Cuma dari segi keramahan tu, orang kata apa, mereka ni mungkin kurang mesra dengan orang yang mereka tidak kenali. Ataupun kita boleh katakan perkataan yang lebih tepat, berhati-hati terhadap seseorang. Bukan kita tidak ramah guys, tetapi kita mengambil sikap berhati-hati. Tidak bermakna orang Malaysia tidak ramah, orang Malaysia itu jahat. Tidak guys. Orang Malaysia ni baik-baik hati juga. Sama juga seperti orang-orang Indonesia, baik-baik hati semuanya, suka senyum, ramah-ramah. Pokoknya orang Malaysia memang suka dengan orang-orang Indonesia. Dan daripada segi kecaman-kecaman netizen ni, kita harus menilai dengan adil guys. Orang kata masakan pokok bergoyang guys kalau tidak ditiup angin. Takkan pokok tu bergoyang kan? Pasti ada sebabnya kenapa mereka mengecam. Takkanlah orang nak kecam suka-suka hati tanpa sebab kan? Seperti saya katakan tadi, itu orang gila namanya. Macam Baby Shima ni, dia artis baru. Jadi banyak yang dia perlu belajar dengan artis-artis lama. Artis-artis lama banyak juga yang mengukir nama cukup besar tanpa kontroversi. Memang kita faham guys, kontroversi ni penting bagi artis ataupun public figure bagi menaikkan nama mereka. Tetapi jika terlalu over guys, mereka berkontroversi, pasti akan mengundang kecaman ataupun rasa kurang selesa netizen. Itu pastilah mereka akan mendapat kecaman-kecaman hebat daripada netizen guys. Jadi kita perlu lihat perkara ini dengan adil. Jika dikata orang Malaysia suka mengecam, tak juga guys. Ada yang baik-baik. Pokoknya harus dilihat pada tingkah laku seseorang. Intinya di sini guys, jika kita melihat satu-satu negara itu, pasti ada sudut yang kelebihannya, pasti ada sudut kekurangannya. Disebabkan itulah kita ni saling memerlukan guys untuk menutupi kekurangan satu sama lain. Itulah dia guys, warna-warni kehidupan di dunia ini, kena kita saling memerlukan antara satu sama lain. Jadi kita jangan mengambil sikap membanding-banding antara negara ini dengan negara ini, kelebihan negara ini kurang, negara ini lebih. Ini adalah satu sikap yang tidak wajar lah bagi saya guys. Ini hanya sekadar pandangan peribadi saya. Kerana apa yang penting guys, kita menjaga silaturahim sesama kita. Kerana Malaysia dan juga Indonesia ni adalah tetangga yang paling dekat. Orang kata banyak persamaan di antara Malaysia dan juga Indonesia. Jadi hubungan ni perlu dijaga,
keharmoniannya harus dijaga. Yang penting silaturahmi sesama kita haruslah dijaga guys. Inilah yang akan menjaga keharmonian sesama kita. Jadi segala provokasi-provokasi yang negatif kita tahu aja guys, ke tepi, tak penting pun. Itu hanya provokasi murahan. Kita jangan ambil hati, kita jangan ambil pusing dengan provokasi-provokasi yang negatif. Kita tumpukan pada perkara-perkara yang baik. Kita cari titik persamaan di antara kita. Itu adalah yang lebih bagus guys, bagi menjamin keamanan, keharmonian, hidup berjiran. Bagi saya ini penting guys. Jadi guys, apa yang disampaikan oleh Baby Shima itu adalah pandangan peribadinya, dari apa yang dia lihat di Malaysia dan dari apa yang dia lihat di Indonesia. Apapun, kita doakan kejayaannya dalam dia berkarya, dalam dia menghiburkan orang-orang di Malaysia, di Indonesia. Kita doakanlah yang baik-baik untuknya guys. So guys, saya rasa itu saja guys daripada saya. Jika ada yang salah daripada saya, nanti anda boleh betulkan saya di ruangan komentar. Jika ada salah dan silap, saya mohon maaf. So guys, jika anda suka dengan reaction ini, jangan lupa guys untuk anda subscribe, like, komen dan share. Semoga kita bertemu lagi di next video yang akan datang. Salam damai Indonesia. Apa-apa pun kita ibarat seikat seperti sirih, serumpun seperti serai. Senyum selalu. Bye. Assalamualaikum.